сэриитин кыттыылааҕа Жирков Гаврил Николаевич 1923 сыллаахха Өлтөх нэһилиэгэр Уһун Эбэ алааһыгар Өнньүөскэ Николай Алексеевич Жирков Уһун Сис, Желовцова Катерина Васильевна дьиэ кэргэттэригэр бастакы оҕонон төрөөбүтэ. 1943 сыллаахха бэбиэскэ тутан Аҕа дойдуну көмүскүү Улуу сэриигэ барбыта. Бастакы Украинскай фронт үс гвардейскай танковай армиятыгар сэриилэспитэ. Кини Эльба Одер өрүстэри туоруур хабараан хапсыһыыларга кыттыспыта. Улуу Кыайыыны өстөөх арҕаҕар Берлиҥҥэ көрсүбүтэ. Салгыы Польшаны, Румынияны, Венгрияны, Австрияны, Арҕаа Европа куораттарын босхолоһон 1946 сыллаахха кыһын дойдутугар эргиллибитэ. Гаврил Николаевич бойобуой суолун кэрэһиттэринэн хорсунун иһин, Германияны ылыы иһин, Берлини ылыы иһин, Аҕа дойду сэриитин иккис степеннээх ордена уонна да атын юбилейнай мэдээллэр правительственнай наҕараадалара туоһулууллар. Сэрии кэнниттэн кладовщигынан, биригэдьииринэн кыһынын Алдан бириискэлэригэр анаммыт тааһаҕы, ындыыны Ааллаах Үҥҥэ атынан тиэрдиигэ үлэлэспитэ. Кэлин Лена совхозка араас үлэлэргэ, тутууга бэйэтин харыстаммакка үлэлээн, үлэҕэ үтүөлэрин иһин Владимир Ильич Ленин 100 сааһынан мэдээлинэн наҕараадаламмыта. Гаврил Николаевич 1995 сыллаахха олоҕун аргыһын Анна Петровна Прудецкаяны көрсөн ыал буолан сэттэ оҕону төрөппүттэрэ. Кэргэнэ Анна 1947 сыллаахха 1941-45 сылларга Аҕа дойдуну бэриниилээх үлэтин иһин диэн Сталин төбөлөөх мэдээлинэн наҕараадаламмыта. Билигин кини оҕолоро сиэннэрэ, хос сиэннэрэ кини кинилэр олохторун салгыыллар.